Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie z mojego mieszkanka, które jakiś czas temu zakupiliśmy z żoną. Jak tu widzicie, stan jest bardzo opłakany. W zasadzie kupiliśmy tutaj ogólnie późny PRL. Obecnie to wygląda jako, można by rzec, jako stan generalnego remontu. Tak to tutaj się na razie prezentuje. To są już tak siedzieć. Przejdę, gdzie będę miał wpływ na chociażby jakąś możliwość obejrzenia. Tutaj ma miejsce na tym kamerze. Tutaj sobie staję przed lusterkiem chyba. O, dobra. Tak będzie chyba właściwie. Więc tak, to jest nasze mieszkanko skromne, można by rzec. Jak tutaj widzicie. O, i co tutaj się dzieje? Halo, halo, tutaj jestem. O. No i właśnie, witam Was serdecznie na naszym mieszkanku, które jakiś czas temu kupiliśmy. Tak ono się mniej więcej, jak widzicie, sam prezentuje. Za chwilkę tutaj przejdę do pokazania Wam wszystkich pomieszczeń. Prawdopodobnie nie wiem, czy to audio nie dogram, czy będzie z kamery, ciężko mi powiedzieć. Wszystko jest pousuwane. No i tak to wygląda. Tutaj przejdziemy za chwilkę do pokazania Wam tego mieszkania dokładniej. Sekundkę dajcie mi. Cześć widzu, chciałem Cię bardzo serdecznie zaprosić i zachęcić do zasubskrybowania tego kanału, gdyż spora część z Was, jak widzicie, tego jeszcze nie robi. A nie ukrywam, że to jest dla mnie motywatorem oraz zachętą do dalszego tworzenia dla Was treści, gdyż każdy nowy widz jest dla mnie taką motywacją, aby tworzyć dla Was to więcej, więcej i więcej. Także jeżeli chcesz, to kliknij ten dzwoneczek, kliknij tą subskrypcję. Ciebie to niewiele kosztuje, a dla mnie wiele to znaczy. Także dziękuję, nie przedłużamy i lecimy dalej do materiału. Tak to wszystko właśnie obecnie wygląda. Mamy tutaj jedno pomieszczenie, można by rzec ogólnie. To jest właśnie nasza kuchnia. To może zaczniemy po prostu od przedpokoju. To jest nasz przedpokój. Widzicie, jest wszystko rozkopane. Gdzie będę też ogólnie te worki z gruzem wynosił do piwnicy, które szykował je na następny transport. Tu mamy naszą toaletkę. Tu jest ogólnie kuchnia, ścianka jest akurat wyburzona. Prowizorycznie na razie jest postawiony zlewozmywak, żeby mieć gdzie przygotowywać jakąkolwiek wodę ewentualnie, bądź też pod polewanie wylewek. Nasz duży pokój tu będzie właśnie połączony z tą kuchnią. Tu przechodzimy do kolejnego pokoju, tutaj będą też ogólnie drzwi przesuwne, tu będzie pomieszczenie mojej żony, plus taki powiedzmy pokój gościnny. Tak to obecnie tutaj się prezentuje. Tutaj przejdziemy sobie dalej. To tutaj, jak już wspominałem, mamy też ogólnie toaletę. Na razie prowizorka, oczywiście tej toaleta nie będzie docelowo stała, to będzie pomieszczenie gospodarcze. Tutaj będą stały moje akwaria, filtry, cały osprzęt. Tu będzie też stacja dokująca, jeżeli chodzi o robota. U góry będzie podłączenie, jeżeli chodzi o całą sieć, czyli internet chociażby, routery. Tutaj mamy łazienkę, tutaj obecnie nie ma oświetlenia. Ach, to nie wiem, jak teraz to łatwo podpiąć niestety, ale tutaj, jak widzę, tej kamery nawet ISO dostosowała, więc tutaj widzicie. Tak to się obecnie prezentuje. Stan jest jaki jest. Wszędzie jest gigantyczne echo. Sobie przejdziemy jeszcze do pokoju pierwszego, obecnie powiedzmy takiego ala BHP naszego socjalnego. Tak, tutaj mamy full narzędzie, jeżeli chodzi o cały osprzęt, praktycznie przygotowane tutaj wszystko jest. Są też ogólnie szafy polikwidowane z pokoju obok, w którym za chwilę będziemy usuwali podłogi. To jest ogólnie jedna z szafek takich kupionych kiedyś w ala Netto czy w jakimś tam markecie zwykłym. Ta szafka też ogólnie poleci akurat i zostanie postawiona na ten moment. Tutaj mamy też ogólnie pomieszczenie, gdzie wcześniej stała ogromna szafa. Tutaj macie też ogromne prawdopodobnie echo. No niestety musiałem to zrobić w postprodukcji prawdopodobnie, albo ten dźwięk, albo to coś wykombinuje. Tak to się prezentuje, to była ogromna szafa, taka na całą szerokość przesuwna, ale była w opłakanym stanie i tak trzeba te panele zerwać, trzeba podłogi tutaj wyrównać, wylewki zrobić, więc dużo nas tej pracy czeka. Tata już mi ogólnie tutaj ogarnia też m.in. elektrykę. Jak mogę, to po prostu starać też ogólnie pomagać z tą kwestią. Są gniazdka pokute. No i dzisiaj będziemy też ogólnie zrywali jeszcze na szybko te panele. Też skręcimy sobie tą szafeczkę. Zawsze co dla Was zrobię pierwsze. Może tutaj skupimy się na tej szafce przy okazji. Tu jest też chyba mniejsze echo w tym pomieszczeniu, więc powinno to pójść w miarę sensownie. Wiecie co, sobie ustawię chyba moją kamerę. Stawiam się właśnie, gdzie ją ustawić, jeśli mogli mnie w miarę dobrze widzieć. Może ustawimy sobie tutaj na parapet. A ja tutaj postaram się ustawić sensowny kadr jakiś, ewentualnie tej kamerką może leciutko się opuścić w dół. Tak ma być chyba w porządku w miarę, jak tak patrzę. Dokładnie. Tu sobie opuścimy troszeczkę, że kamerka stała równo. Najpierw tą szafkę na szybko ogarniemy. To jest zwykła szafka taka.
No niestety trzeba mi to rozerwać. Jedynie sobie nóż tapeciak, najzwyklejszy jaki jest w tym mieszkaniu. Ok, mamy tutaj sobie tą naszą podstawę. Zawsze takie rzeczy dokręcajcie jakimś śrubokrętem. Żeby mieć pewność, że to zostało prawidłowo skręcone. Zacznę gdzieś ogólnie od nóg. Dobra, szafeczka jest skręcona. Teraz gdzieś tutaj usadowimy w jakimś sensownym miejscu. Pytanie, czy ona wejdzie na przykład tutaj między ten regał? Niestety nie. Więc chyba będzie najlepiej ustawić to też ogólnie w obszarze, którym już nie będę remontował zbytnio, więc dobra. Ja zrobimy tak, na razie ustawimy chyba tutaj, więc to muszę wszystko przekopać i przestawić. Dobra, ogarniemy to potem. Zajmiemy się teraz tym pokojem, usuniemy panele. Polecam też ogólnie taki element, ale to nie do paneli, tylko do zrywania parkietu. Do paneli głównie co stosuję, to jest m.in. majzel do podważania, młotek do wbijania majzla. To tyle. One są niestety klejone. Tutaj leci pełno pyłu, dlatego też ogólnie użyję sobie maseczki jakiejś ochronnej, najzwyklejszej albo takiej pełnej z filtrami. Ogólnie polecam Wam taką maseczkę do robót. Jeżeli macie jakiekolwiek roboty remontowe, to nie jest drogie, zwykłe jakieś filtry, tutaj powiedzmy sobie, to są chyba jakieś wyłapujące PA1, wyłapujące jakieś cząsteczki stałe, akurat nie jest to do chemii, ani do jakichś takich chemicznych odczynników, ale do remontu, że Wam ten pył nie trafiał do płuc, to jest naprawdę idealne. A bądźmy szczerzy, najważniejsze jest zdrowie. Żaden remont nie jest wart tego, że po prostu ciąć koszty, jeżeli chodzi o ochronę. Więc ja kupiłem sobie taki zestaw, nie jestem budowlańcem, nie jestem żadnym ogólnie osobą, która wykonuje remont na co dzień. Jestem pracownikiem wręcz biurowym, ale uważam, że warto jest zainwestować w jakiś sprzęt do ochrony Waszego zdrowia. Bierzemy się do pracy.
Teraz pozwolę sobie zerwać te podkłady pod panele. Właśnie teraz ogólnie przebitkę z tego, jak to robię. Ja wracam do roboty. A teraz jak wam powiem, zostało mi zrywanie tego parkietu, który jest mocno przyklejony. Do tego posłuży m.in. taki ździelek do parkietów. Niestety trzeba używać dosyć mocno siły. Ważna brak końcówkowa w miarę naostrzona. Wbijamy to pod jak najlepszym kątem pod te płytki. Zobaczcie, ile tego gruzu będzie.
Powiem wam tak, bez tej maski była tragedia. Tu tak jest zapylone. Polecam wam takie maseczki. Świetna sprawa. Mam już ogólnie wszystko skute. Została sama praktycznie ogólnie wylewka. Kilka worków to gruzu mi tutaj wyszło, jak widzicie. Chciałem to jeszcze dzisiaj wynosić, ale jest dosłownie godzina 20:14. Ja już nie mam sił totalnie to robić dzisiaj, jestem zajechany. Na budowie jest najważniejszy porządek, a niestety ja tego jakoś super dużego nie mam i będę nad tym pracował, nie ukrywam. Tyle pieniążków tutaj znalazłem dotychczas. Multum kasy. Co mi się tutaj udało zmienić? No to ustawiłem tą szafeczkę. Powiedzmy, tutaj jakieś pierwsze rzeczy tutaj poprzykładałem. Będę nad tym jeszcze pracował na dniach. Powiem wam, jestem zajechany kompletnie. Jedyne co jeszcze zrobiłem, to podlałem wylewkę, którą mój teść już tutaj ogólnie ogarnął. Cyk. Wylewka jest podlana, gdyż wiadomo, beton musi po prostu być ogólnie wilgotny. Nie może dać mu szybko wysnąć, żeby był odpowiednio twardy i jednolity, a nie, żeby ten nie kruszył się i nie popękał szybko. I patrzcie na to. Patrzcie na to. To jest dramat. Tyle paneli tutaj wyszło z tego pomieszczenia. Tyle tych podkładów. Tu jest ta folia zapakowana plastikowa. Tu jeszcze ugruzę mój tata ogarnął z kucia na poprzednich 2 dniach. Nie wiem, ja to może po prostu jutro będę ogólnie wynosił. Dzisiaj już naprawdę nie mam sił. Tu jeszcze jakieś ogólnie reszta jakichś profili popękanych, widzę połamanych, więc też pójdę do piwnicy, a potem na złom to wywiozę. Tego już troszeczkę się zebrało. No i powiem wam, że robota idzie do przodu. Ciężko jest, powiem tak, polecam od góry, jak chcecie jakiś dedykowany odcinek, to powiedzcie, zaprezentuję jaki model posiadam, jakie ma tam możliwości. Ma funkcję elektronarzędzi. Jeszcze muszę ręce przemyć tylko ogólnie z tego pyłu, z tego gruzu. No i okej, my też teraz to wszystko połączamy. Jest tutaj pogaszone, zostawiamy to. Napijemy się tylko ogólnie jakiejś wody ewentualnie. Tu tak samo powiem wam, ta cała łazienka co tutaj jest, to też ogólnie przez wylewka zrobiona taka pierwsza. Potem będą wylewki samopoziomujące. Spadek ogólnie od najwyższego punktu, powiedzmy od tego początku łazienki do końca to było 4 cm, więc powiem wam, dramatyczny tutaj ogólnie spadek był. Te bloki bardzo szybko osiadły podobno. Ale też podobno kiedyś tak się budowało byle jak, bez jakiegoś większego przyłożenia pod koniec już ogólnie tych wielkich płyt. Tu też ogólnie mamy ściankę postawioną nową, ta poprzednia praktycznie cała runęła, nawet nie była żadnych nie było wzmocnień ogólnie w ścianę. Tutaj teraz obecnie też ogólnie wymyślił, że po prostu pręty robiliśmy ogólnie z tych wzmocnień ze ścian działowych, które były wcześniejsze, które poobcinałem, to co profil, co poziom ogólnie tych bloczków gazobetonowych dawaliśmy m.in. pręty, żeby wzmocnić tą ściankę. Pręty niedługie, kilkadziesiąt tam centymetrów, po prostu były wwielcone otwory w ścianie tutaj ogólnie. Następnie pręty wkładaliśmy, zalewaliśmy to po to, aby ta ściana była stabilna, a żeby nie runęła po prostu od pierwszego lepszego uderzenia, czy kopnięcia, czy czegokolwiek innego. Tak samo z tej strony, dlatego między innymi też tutaj jest tyle tych ogólnie prętów wystających. To będzie chyba tyle na dzisiaj ogólnie. Tutaj został mi jeszcze jeden pokój, jeżeli chodzi o podłogę. Praktycznie ogólnie wszędzie te podłogi pozrywałem, jak mogłem, powynosiłem to. Jeżeli chcecie tam w jakiś sposób na tanie pozbycie się ogromnej ilości gruzu, to dajcie mi znać. Ja tutaj chętnie dla was też ogólnie takie tipy moje, których ja używam na tej budowie, zamieszczę, podzielę się z wami, bo czemu by nie. A na razie to będzie tyle. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Obserwuj po więcej. Cześć! Cześć kochani, chciałem was jeszcze bardzo serdecznie zaprosić na mój drugi kanał, Mylwin of Ser, na którym mamy treści bardziej jakieś gamingowe, jakieś takie luźne poradniki, chociażby czy granie można wytyć właśnie z moją żoną, porcją codzienności albo innymi kolegami. Także was tam serdecznie zapraszam. Gdzieś tam całkiem sporo myślę, a niedługo po remoncie myślę, że też ten kanał będzie bardziej tętnie życie, tak samo jak i ten. Także was tam serdecznie zapraszam w wolnej chwili. Wpadajcie, może wam się nawet spodoba.